Bonjour, I hope you are really well. It's an incredibly beautiful spring day today in France. Very idyllic. The birds are singing, the sun is shining, and the garden is super lush. It's very dreamy. And it made me think of a book that is really close to my heart, and I thought that I would just come and share about it with you a little bit. It's called Sido, and it was written by Colette nearly a century ago. And I still remember the first time I read that book. I was 13 and it really moved me. The writing is lyrical, it's poetic and very vivid. And it really touched me at the time, even though I was a city kid. I mean, I grew up near Paris in a big city and didn't know anything of the countryside life. That book still really spoke to me. And life carried on in the city, and in my young adult years, I spent a lot of time in Paris, and I actually never really saw myself living anywhere but in a city. And it's quite funny that, fast forward to now, and I really would be quite sad if I had to leave the countryside now. So it feels like things have gone full circle, and I quite like how life tends to do that. So this book, like I said, was written nearly a century ago. And if you've been here a while, you know how much I cherish the rhythms of the countryside, the seasonal shifts, the quiet poetry of everyday life. And this book really evokes all of that in the most tender way. Colette grew up in the Burgundy countryside, and this book is part memoir, part portrait gallery, and part love letter to a home and a way of life. And in it, she really describes her mother a lot, whose name is Sido, the title of the book. Her father as well, who she calls the captain, and her siblings. But there is a lot of very descriptive moments about nature, animals, and what really makes life in the countryside. And I mean, my version of the book, that's a French version. I don't think that's available anywhere else, but I just love the picture. That's her mother, Sido. And I mean, that's still things that I adore to this day. The old cast iron table, the trellis, the vine growing, playing dominoes. I mean, this picture to me encapsulates a lot. And I think it's what I really like about this book. There is a sort of timelessness to it. And even though it was written so long ago, I think there are details in it that are very familiar to anyone who loves and lives with nature. And yeah, if you would like a dive into French countryside, I would definitely recommend this book. I will in a moment read a part of it in French. I will add the subtitles. It will definitely not do justice to the writing of Colette, but I mean, I don't have an English version of this book, so I don't know what the proper translation would be. But I hope it gives you a moment of stillness the same way it does to me whenever I read that book. Été réverbéré par le gravier jaune et chaud. Été traversant le jonc tressé de mes grands chapeaux. Été presque sans nuit. Car j'aimais tant l'aube déjà que ma mère me l'accordait en récompense. J'obtenais qu'elle m'éveillât à 3h30 et je m'en allais, un panier vide à chaque bras, vers des terres maraîchères qui se réfugiaient dans le pli étroit de la rivière, vers les fraises, les cassis et les groseilles barbues. À 3h30, tout dormait dans un bleu originel, humide et confus. Et quand je descendais le chemin de sable, le brouillard retenu par son poids baignait d'abord mes jambes,
puis mon petit torse bien fait, atteignait mes lèvres, mes oreilles et mes narines plus sensibles que tout le reste de mon corps. J'allais seule. Ce pays mal pensant était sans danger. C'est sur ce chemin, c'est à cette heure que je prenais conscience de mon prix, dans un état de grâce indicible et de ma connivence avec le premier souffle accouru, le premier oiseau, le soleil encore ovale, déformé par son éclosion. Ma mère me laissait partir, après m'avoir nommé beauté, joyau tout en or. Elle regardait courir et décroître sur la pente son œuvre. Chef-d'œuvre, disait-elle. J'étais peut-être jolie. Ma mère et mes portraits de ce temps-là ne sont pas toujours d'accord. Je l'étais à cause de mon âge et du lever du jour, à cause des yeux bleus assombris par la verdure, des cheveux blonds qui ne seraient lissés qu'à mon retour, et de ma supériorité d'enfant éveillé sur les autres enfants endormis. Je revenais à la cloche de la première messe, mais pas avant d'avoir mangé mon soul, pas avant d'avoir dans les bois décrit un grand circuit de chiens qui chassent seuls et goûté l'eau de 2 sources perdues que je révérais. L'une se haussait hors de la terre par une convulsion cristalline, une sorte de sanglot, et traçait elle-même son lis sableux. Elle se décourageait aussitôt née et replongeait sous la terre. L'autre source, presque invisible, froissait l'herbe comme un serpent, s'étalait secrète au centre d'un pré où des narcisses, fleuris en ronde, attestaient seuls sa présence. La première avait goût de feuilles de chêne, la seconde de fer et de tiges de jacinthe. Rien qu'à parler d'elles, je souhaite que leur saveur m'emplisse la bouche au moment de tout finir, et que j'emporte avec moi cette gorgée imaginaire.